vísar inn mörg frá Gísla Eyjolfssyni þegar 80 haldar í mínútu. Blikarnir unnu 8 fyrstu leikinn í fyrra eins og flestu menn og kunnutum voru með 24 stig og þá var stjarnan í öðru sætinu með 17 og Káa með 16. Gísli hér og sláin inn! Gísli Eyjolfsson með smá viðkomuð þarna síndist mér Það hann sem að fer hann illa með Bjarna Aðsteinsson nær kloppanum kemur síðan hér Nei, þetta fer af Dusan Birkovic yfir Röldi sjá hvað setur Gísli með hann á höskut, höskutur í ágæti stöð og finnur Gísli aftur Gísli með skoti og sko Þetta var ekki hér en vinnur boltan aftur og Viktor tekur hérna síðan með sér. Viktor upp á endamörkum. Þetta dauðafæri! Þeir endamörkum Gísli Eyjolfsson! Þeir ekki búinir í stafbettaranir! Gísli Eyjolfsson vinkar sér hér fyrir hopp. Þetta var ykkur... Þetta var alveg að tæpast af aðeins sjáum þetta betur og þá kom að blikar hér með. Gísli Eyjolfsson komur hér inn á vítateig. Gísli Eyjolfsson skorar! Það eru komnir hér með blikar! Strax og vals með næstu! Patrik, hvað gerir færingurinn? Patrik hérna og Gísli Eyjolfsson komin í skotfæri og hann setur boltan hérna Þeir eru vantar búin að fara vel yfir að þjálfarinni hvað þeir vilja fá og reyna svona analæsa Nei, Sindri, hvað það að gera maður? Og Gísli, hvað það að Gísli ekkert að skjóa eftir að lísla Boltan, hann gerað hann nú lítið, Gísli Gísli Eyjolfsson reyna að koma sér inn á teginn. Blikar geta gert bara endalega út þetta Gísli Eyjolfsson. Boltinn svo lindur við Gísli Eyjolfsson og Blikar eru að klára þetta með 3-1 sigri. Klement. Og leggur hann svo náttúrulega bara Klement sem var náttúrulega mikið betri stöðu til þess að klára þetta færi. Hann hefði alveg geta farið í skoti hér sjálfur. Virkilega vel gert hjá Gísli Eyjolfsson. Þarna Kraftur, áræðni, gæði, allt saman. Þetta á líka veginn. Síðan inn á miðsvæðinu. Gísli með enn eitt kloppan hér á miðsvæðinu. Síðan strax með sendur á Stefán Inga. Stefán Ingi lengi að þessu fæði Birgi Mávi. Gísli. Skemmtileg hreyfing hjá Gísla. Gísli lyftur inn var að tegja. Ha! Jésús minn! Patrik Jóhannesson í dauð! Fred síðan með sendur á beint á Gísla. Gísli hér fyrir utan teginn og lyftur hann minn á fjæstungina. Og hér Oliver fljótur að taka þetta, Stefán og góðum þrýrningum, Stefán í hættanir! Elva kemur á öftustu línu, Gísli hefur gamla þessum léttum kloppum svona og síðan með fína skiptingu yfir á Arnór Svein, Arnór leggur hann fyrir Oliver næra potaboltanum á Gísla og Gísli með frábæra sendingu hérna yfir Jason Daði gegn Birgi, hvað gerir Jason? Damir Það Gísli með flottar sendingu hér upp í hotnið og sendingin út í teginn og Viktor Karli þar að alla lauma sér Þann hér og Damir með fasta sendingu svo inn fyrir Gengur ekki, Oliver Gísli reyna lyftur hann minna klæmynd en hann ekki þar og hér Viktor Karli hann og legg sína er að hreinsa frá Það var farið utan á hlutin en setur hann bara beint inn í lapið þar á Gísla því líkt móttakar með því hjarta hjá Sindra að sama skapi og þetta ekki búið Kemur boltanum með það fyrirlega sinn Höskuld með sendinguna hér á Gísla Gísli koni færi og skotir rétt fram hjá Stefán Ingi þarna Hásp Það nú Oliver skoðir fimmlega frá honum og kemur Gísli á hvernig Gísli og lætur bara að fáum ekki hendi gerir það og Já, heldur þessu, ekki alveg. Já, þetta var vel gett um Gísla. Kámen, snúður til svo. Daniel. Gísli potar boltanum. Út af hæðan. Þetta akkur sem við viljum. Meira á þar. Já. Gísli kloppar hér Úlf. Á Höskuldu, sem ápað móttaka á Höskuldi og setra sér upp í. Hún var nú íhuga. Þarna sýndist mér. Já, hann hugsaði alveg klárlega. Davíð Ingvarsson. Davíð. Í skotið og Davíð í...
Gísli. Og þá Arnór Sveinn. Og Arnór Sveinn með fyrir. Þeir hafa ekki náð því þannig að víkingarnir stoppaði þetta yfir lit. Ná, Arnar Gunnarsson vænt.